900 адӕймагӕй фылдӕрӕн ацы аз ратдзысты ног фатертӕ. Уый тыххӕй хъусын кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберт Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг. Архайдтой ма дзы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, йӕ хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ Алагиры районы сӕрдар Бутаты Арсен. Ног фатертӕ кӕмӕн ратдзысты, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты Алагирӕй. 514 адӕймаджы. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй федералон программӕмӕ ацы аз хауынц 37 кӕлӕддзаг хӕдзары Ӕрӕфы, Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Уыимӕ ма Мӕздӕджы дӕр. Бутаты Арсенимӕ бӕлвырддӕр ӕрдзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хъӕндзинӕдты тыххӕй. Ахсджиаг фарстатӕ дзы у нуазыны дон. Фӕстаг рӕстӕг бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ кӕлы, уый тыххӕй. Фауинаг у йӕ сыгъдӕгдзинад дӕр. Уыцы фарстатӕ алыг кӕнынӕн фидӕны ӕртӕ азмӕ цалцӕггонд ӕрцӕудзысты доны хӕтӕлтӕ. Битарты Вячеслав ма ӕрныхас кодта, Уӕллаг Фиагдоны газуадзӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, ууыл. Уым дӕр ивынц хӕтӕлтӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыст иу ран хъуамӕ ма лӕууа, хъуамӕ афойнадыл хӕдзӕрттӕм газ радтой.